hlăm tơlơi hăm anih rah. Snăn drei bi mni lač jăk Aê Diê, anei jing tơlơi đaŏ mơ̆ng đưm êlâo. Bi tơlơi đaŏ anei amâo djŏ ôh čiăng čeh mă mrâo thâo mă ră. Ƀiădah jing tơlơi đaŏ mơ̆ng êlâo aduôn drei kơnuê, aê drei đăp. Mơ̆ng ênuk Aê Diê răp lăn adiê. Bi tơlơi đaŏ anei, hmei ksiêm leh tơl nik, hmei kčĭk leh tơl đĭ. Sĭt nik amâo djŏ tơlơi arăng duah mđĭ, duah mčhur mă ôh. Sĭt mơh drei ƀuh Prăng ñu ba tơlơi đaŏ Katolik, Amrik ba tơlơi đaŏ Tin Lành. Kyua digơ̆ thâo kơ drei mnuih mluk amâo lŏ mâo pô mtô, kơ mlâo amâo lŏ mâo pô lač, drei kƀah pô lŏ rô bi msăng brei tơlơi sĭt nik mơ̆ng Aê Diê ti dlông. Msĕ mơh kâo alum brei diih săng bi klă djă bi nik mơ̆ng hruê anei. Bi kơ bruă tơlơi đaŏ anei amâo djŏ ôh phung Prăng Amrik jing hĕ phung bi mâo mtâo bi lĕ, jing hĕ phung duah lĕ tơlơi mtô anei. Kyua čiăng ƀuh drei ƀơ̆ng êmô, čiăng bi hmô drei ƀơ̆ng kbao, čiăng bi nao drei lan kŭt msat, čiăng bi bat drei lan bhĭt pum. Kyua čiăng alum ƀơ̆ng ngăn krĕ ƀĕ sŏng drei hŏng tơlơi mnêč tơlơi mplư khut khat amâo djŏ msĕ snăn ôh. Tơlơi đaŏ anei hlăm čar digơ̆ pô mâo lu mnuih tŭ leh mơ̆ng êlâo, thâo leh mơ̆ng đưm. Mơ̆ng ênuk aduôn arăng kơnuê, aê arăng đăp, bi arăng dê hrăp hriê leh, bi drei dê mrâo truh mrâo mâo. Snăn arăng dê kyua dam thâo iêu ama, êra thâo iêu amĭ, kyua anăn arăng thâo đĭ kyar hlăm bruă thâo đaŏ, thâo kkuh mpŭ kơ Aê Diê yơh. Drei ƀuh arăng sah prŏng, mdrŏng jing mâo tơlơi hing ang, tơl drei lač arăng jing yang amâo lŏ djŏ mnuih ôh. Bi drei dê djă yuĭ hmưč dơ̆ng găp. Bi arăng dê jing yang sĭt dih. Drei ƀuh arăng djuê ngŭm kơtŭm lu mnuih mluk mgu knŏng ƀiă, ang huĭ kơ hră hriêt msĕ si drei dê. Ƀiădah grăp hruê arăng đĭ kyar lar lu hĭn jai. Drei ƀuh nik mtam yơh, diñu mâo tơlơi dhar kreh, mčeh mrâo thâo ngă mnơ̆ng drei bi kngăr amâo lŏ thâo mblang ôh. Snăn brei drei mĭn bi nik msĕ snei, hlei pô dôk mbĭt hŏng mnuih kriăng jing mnuih kriăng, bi pô dôk hŏng mnuih alah jing mnuih alah mơh. Drei ƀuh mtam yơh, drei. Snăn drei bi mni kơ Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung găp djuê ƀuôn sang, leh anăn jih jang phung đaŏ drei. Snăn drei bi mni kơ Aê Diê čiăng grăp čô phung drei đaŏ leh kơ Khua Yang Yêsu Krist, drei mă tŭ jum leh Khua Yang Yêsu jing Pô Bi Mtlaih leh anăn Khua Yang klei hdĭp drei. Snăn čiăng êjai drei dôk găn lăn ala sơjăt anei drei ƀuh lu mta klei truh. Drei ƀuh lu mta klei ruă duam tưp, klei bi blah ngă, klei yơ̆ng lăn ala, klei djik brŭ lu mta ară anei drei ƀuh ênuk drei dôk anei ya ngă mâo hăm msĕ snăn lĕ. Kyuadah hruê Khua Yang tui si klei Khua Yang ñu ƀuăn hruê ñu lŏ hriê giăm truh leh. Anăn čiăng grăp čô drei, drei thâo ênuk drei dôk anei jing ênuk klei ruă, ênuk klei truh, ênuk klei djăp mta klei jhat, klei ƀai. Ƀiădah jih klei anăn lĕ drei brei drei knang kơ Aê Diê drei. Leh anăn čiăng kơ jih jang drei nao giăm Aê Diê, tui duah Aê Diê, drei đăm ngă klei mơuañ ôh mơ̆ng klei drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Snăn čiăng kơ drei mâo klei jăk jĭn thâo bi mguôp mbĭt, leh anăn thâo bi săng, leh anăn thâo bi uêñ kơ găp djuê drei, leh anăn ƀuôn sang drei, drei amâo mâo dlăng mnuih mdei mdei ôh. Snăn drei bi mni lač jăk kơ Aê Diê, lač jăk kơ jih jang čiăng grăp čô drei, phung đaŏ leh kơ Aê Diê, drei amâo dưi, msĕ si drei amâo dưi bi kah, amâo dưi bi mbha ôh mơ̆ng jih jang klei đaŏ. Klei đaŏ anei, amâodah klei đaŏ dih, klei đaŏ dih. Snăn, msĕ si kâo khăng lač, amâo djŏ hŏng klei tôn giáo ôh, amâo djŏ hŏng giáo phái ôh, amâo djŏ hŏng pô anei pô dih ôh, drei dưi mâo klei bi mtlaih. Ƀiădah hŏng Khua Yang Yêsu Krist yơh, drei dưi mâo klei bi mtlaih. Snăn drei bi mni kơ Aê Diê, snăn Khua Yang Yêsu ñu lač, si ngă ñu lač kâo jing êlan, klei sĭt nik, klei hdĭp. Amâo mâo pô nao kơ Ama ôh, kơnơ̆ng hăng kâo yơh. Jing kơnơ̆ng hăng Khua Yang Yêsu yơh, drei mă tŭ Khua Yang Yêsu yơh, čang kơ drei dưi mâo tơlơi bi mtlaih, drei amâo lŏ mâo lăn mkăn ôh. Leh anăn ti hdruôm hră Bruă Ƀĭng Kna kdrêč 4 êlan 12 ăt ñu lač mơh. Si ñu lač, amâo lŏ mâo tơlơi bi mtlaih hlăm pô mkăn ôh. Kyuadah ti gŭ adiê anei amâo lŏ mâo anăn mkăn brei kơ mnuih, kơnơ̆ng hăng Khua Yang Yêsu yơh. Snăn drei bi mni lač jăk kơ Aê Diê. Snăn bi dŏ klei giáo phái anei, amâodah giáo phái dih, amâodah giáo phái amâo djŏ hŏng klei giáo phái, amâo djŏ hŏng dŏ klei drei ngă jăk, amâo djŏ hŏng klei tui hlue ôh drei mâo klei bi mtlaih ayŏng amai adei ah. Brei drei thâo săng, klei giáo phái jing msĕ si dhan. Klei blŭ ñu lač lĕ hlăm hdruôm hră Yôhan anăn. Hlăm hdruôm hră Yôhan kdrêč 15 ñu lač kâo jing phŭn, diih jing dhan. Ñu lač tơdah dhan amâo pơđuôm phŭn lĕ arăng srăng khăt arăng wir ñu krâo. Anăn jing giáo phái čiăng khăt jing msĕ si dhan anăn gơ̆ ayŏng amai adei ah. Snăn yơh, čiăng kơ jih jang drei, drei đăm mâo phân biệt, đăm lač ôh kâo anei jing djŏ, kâo anei jing jăk, ƀiă pô mkăn amâo mâo djŏ ôh, pô mkăn soh. Tơdah msĕ snăn lĕ tui si klei Aê Diê blŭ lĕ, jing drei soh leh yơh, drei hdĭp. Snăn kyua klei blŭ ñu lač jih jang mnuih soh leh sơăi, amâo tơl mâo klei guh kơang Aê Diê ôh, brei drei dlăng hlăm hdruôm hră Rôm, kdrêč 3 êlan 23 anăn. Snăn hŏng klei soh anăn yơh, Aê Diê ñu mkra hdră lăn jăk kơ jih jang drei. Ñu dăp hdră jăk kơ jih jang drei, anăn yơh ñu tiŏ hriê Khua Yang Yêsu Krist trŭn hriê ti lăn ala anei, čiăng bi mtlaih, djai ti kyâo bi kal čiăng bi mtlaih jih jang hlei pô đăo kơ ñu. Anăn yơh, drei ƀuh klei yuôm bhăn, klei Aê Diê ñu khăp kơ jih jang anak mnuih drei. Ti hdruôm hră Yôhan kdrêč 3 16 ñu lač, kyuadah Aê Diê khăp êdimi kơ lăn ala tơl ñu brei anak ñu pô mâo knŏng sa čô, čiăng kơ hlei pô đăo kơ anak ñu anăn amâo rai tuč ôh, ƀiădah mâo klei hdĭp hlŏng lar. Snăn yơh, klei hdĭp hlŏng lar čiăng blŭ klei hdĭp hlăm mngăt. Snăn yơh, hlăm kđeh asar anei lĕ, klei Aê Diê blŭ ñu lač lĕ phung mnuih ktang hĭn. 80, 70, 80, ƀiădah hŏng klei suaih ăt djai mơh. Snăn drei bi mni lač jăk kơ Aê Diê. Snăn kđeh asar drei Aê Diê ñu hrih ƀruih lăn, drei wĭt kơ ƀruih lăn, tui si klei Aê Diê ñu mtă mtăn leh. Snăn ƀiădah mngăt wa drei jing dŏ Aê Diê. Anăn yơh čiăng kơ grăp čô drei, brei drei hdĭp pă ngă djŏ, knang kơ Aê Diê, bi doh ai tiê klei mĭn drei sửa soạn, ai tiê klei mĭn drei jai tui čang drông guôn hruê Khua Yang lŏ hriê. Snăn yơh tui si klei ñu blŭ ñu lač leh hlăm hdruôm hră Mathiơ, kdrêč 5 êlan 8, năng ai jih jang drei tuč leh klei anei. Ñu jăk mơak yơh hlei pô mâo ai tiê doh, kyuadah ñu dưi ƀuh Aê Diê. Snăn yơh čiăng blŭ hlăm ai tiê klei mĭn drei. Snăn drei amâo mâo đing kơ ayŏng anei adei adih ôh. Drei dlăng jih jang mnuih, drei thâo bi mpŭ hdơ̆ng găp drei. Drei amâo phân biệt ôh, jih jang mnuih msĕ sơăi hrah, ñĭ jŭ kô̆ jih jang yuôm ti anăp Aê Diê sơăi ayŏng amai adei ah. Snăn drei bi mni kơ Aê Diê lač jăk jih jang. Snăn yơh klei Aê Diê blŭ ñu bi hriăm drei jăk snăk. Brei drei gưt kơ klei Aê Diê blŭ. Mnuih knak ñu lĕ brei kriăng bi kƀĭn, kriăng bi mguôp. Leh anăn hriăm klei Aê Diê blŭ. Snăn kơh hŏng klei drei hriăm klei Aê Diê blŭ anăn yơh, drei thâo ƀuh ya klei jing djŏ, leh anăn klei thâo săng mơ̆ng klei Aê Diê blŭ anăn, jing drei amâo lĕ hlăm klei mplư mơ̆ng pô mkăn ôh ayŏng amai adei ah. Snăn drei bi mni lač jăk Aê Diê, wăt tơdah arăng lač kơ drei snei, ƀiădah arăng lač drei sdih, ƀiădah drei hmư̆ klei Aê Diê blŭ, klei Aê Diê blŭ ñu mtă ñu lač leh, hlei pô čiăng dôk kpă ênô hlăm Yêsu Krist srăng tŭ klei rơngiă jhat. Anăn jing klei rơngiă jhat đó là chuyện bình thường ayŏng amai adei.